Orošinova Havaja. Ajde probaj to. Orošinova Havaja. Orošinova Havaja. Orošinova Havaja. Ništa čakam tauri. Sad polako, ja ću radim zadnje linije. A ništa čakam tauri. Probaj to. A ništa čakam tauri. Ok, sad. Još jedan put se običa Orošinova Havaja, Orošinova Havaja, Orošinova Havaja, ništa čakam tauri. Može? Ajde, još jedan put, polako. Orošinova Havaja, Orošinova Havaja, Orošinova Havaja, a ništa čakam tauri. Ok, vi ste spremni, ok. Malo voda. Ja isto imam trema. Znači, 2 dana na taj pozornica, ali sam imam trema. Vi ste puno. O, možda mi ni pivo. A? Možda mi ni pivo za tremu. A, da, da, može malo pivo za tremu. Ok. Ja sam rekao, ako to ide dobro, to će biti spektakularno. Ako to ide loše, to će biti spektakularno. Ok, da vidiš to. Ok, počnemo za refren. 1, 2, 3. Orošinova Havaja, Orošinova Havaja, Orošinova Havaja, a ništa čakam tauri. Tagan čakam sa ja maniki meni ma gana gwele sen sen askone. Orošinova Havaja, Orošinova Havaja, Orošinova Havaja, a ništa čakam tauri. A vila vjakko vekken mami bjoli, ja čakam wesli kasha. Es kursin ruikan gala. Orošinova Havaja, Orošinova Havaja, Orošinova Havaja, a ništa čakam. Još jedan put, ajmo! Orošinova Havaja, Orošinova Havaja, Orošinova Havaja, a ništa čakam tauri. Vi ste savršeni. Hvala puno. Onda, kada sigurno mi ćemo biti na irski televiziji, ako oni ne stavi mis na irski televiziju, ja ću pričati s vama.